Раз, два, раз, два, раз, два. Абавязковае штогадовае праслухоўванне. Яго павінен праходзіць кожны музыкант нацыянальнага акадэмічнага аркестра пад кіраўніцтвам Міхаіла Фінберга, бо працуе маэстра толькі з прафесіяналамі. Канцэртны сезон 2019-2020 не стаў выключэннем. Видите, все музыканты сидят рядышком, близко один к одному, и играют. Все делано так, чтобы больше слышать. Это сложная работа. Не только с друг другом, и со всеми. И все вместе, и отдельно. Сложно, но очень необходимо. И ею владеть могут немногие. Но я думаю, там, где люди опытные, все получается. Кожны з 69 артыстаў аркестра выконваў некалькі сусветна вядомых твораў розных жанраў. І джаз, і творы беларускіх кампазітараў, і замежную класіку. Вот все, которые играют, они только сложенные. Вы скажете, а почему только сложенные? Потому что это еще одновременно придает коллективу, чтобы он не уходил самим от себя, чтобы они росли. Вот они растут. Я этим очень горжусь, очень доволен этим и очень радуюсь за них. Если получится ошибочки, я остановлю оркестр, мы переиграем это место. Но не будем записывать под фонограмму. Праслухоўванне кансультуюць супрацоўнікі Міністэрства культуры, і ад яго вынікаў залежыць не толькі рэпутацыя музыканта, але і яго будучая праца ў калектыве.